Какой мой цвет именно денег диэннэр, богатство. Ити популяризированный фэншуй диэн буолар сөп. Ол барта хымыйа диэн буолбатах. Фэншуй диэн буолана тастан туска киирэр диэн. Үөрэх, ага. От масштабного к маленькому, от великого к маленькому диэн. Дьиэн хайдах турарыттан, хайа диэки аанын турарыттан ынырык тутулуктаах. Эч ону манан кииримэн, хайдах ол остуол бу муннугуттан таах киһи олоҕулар ер тутуохту диэн. Хорохтор наһаа күүскэ киирэн хаалаллар дии. Фанатично диэн. Фанатично диэн диэхпин баҕарабын. Оны эн туох диэхинэ ити. Бу сылга олох туора ат фигуралыахтаахпын. Бу сылга хайра күөх мебель бар буолуохтаах диэн. Оннук если киһи итэҕэйэр буоллаҕына, дьоллонобун диир буоллаҕына, тоҕо туттумуһуоҕай? Арай били карталаргар көрөҕүн хоччо тоһуох арай информация бар. Оны эн хайдах тиэрдэҕиний? Киһини ресурска киллэриэххэ наада буоллаҕа дии. Бары девятый периодта девятый период. Тугу этэллэрий ол девятый период? Бу билигин барыта ол иннинэ буолбут туохтарын били Өссө күүһүрэн кэлэн. Өссө күүһүрэн кэлэннэр туора тохтуохтаах эбэтэр буолан өссө күүһүрүөхтээх диэн буолла. Конкурент бөҕө элбиэн диэн хайалаххын да, куттаммаххын да? Ох, почему бы и нет? Наачу иди. Особенно бу билигин девятый период диэтибити. Это эра астрологов, между прочим, и психологов. Судьба диэни, наһаа фатальный дьаһанылар дьоннор киһи хатан олорпат диэн. Оннук дьаһаныыр этим эмиэ. Как раз таки итэҕэлбит диэбит кылыда үөрэхпит, үөрэтиибит ити айыы үөрэҕэ. Наһаа чөйдүк маннык олох биир ситимнээх курдуктар. Буор кут, ийэ кут, салгын кут диэн. То есть небо нам задает. Ол та төрөөбүт күммүт, чааспыт. Наши звезды, наша карта диэн буолар сөп. Это мин де хорох олох благословленные карта бааллар. Хорох буолана деструктивный карталардаах дьоннор бааллар. Барыта охсуһуу, барыта вопреки всем, всем своим принципам билибээтигэр дакаастыы сатаан диэби курдук сөп. Ол барыта ити биһиэхэ небо задает. Олор киһи мээнэ били олоҕун тухары эппиэт көрдүүр Хайдах даҕаны куһаҕаны этэргэ көрдүн даҕаны весь негатив барытын позитив оҥоруоххун наада диэн. Сорох дьоннор буолана эппиэтинэстэрин миэхэ сүгэ сатыыллар. Улахан киһи, улахан киһи оруолун ылыахтаах.